Neli karjap lake nelitum birta kelongpon ateng pulote dak Dokmoka hithi adunghet ilitum la lam arjan kaselam along kacherapdun abangphu mate Karbi Film Society, Karbi Film along producer Dhoniram Tisso alangli hem athengno si non neli dolo. Neli alanglitum hem sitame masapso arlo dam pen neli nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Alanglitum hem sitame hong chetai chot kalibom, hem arlo anta inglum-et, lasonsi neli non dak hong chetai pen mate dak adonri pensi thekponlonglo. Nanglitum aphan nangpaklangponpo, alanglitum hem alang kanglum labangso arjan pen sitame langponnon. Pen anta chamla, Inglitpik buko. Jo, pen an chamlaplo jo. Da. Langponnon dak ke hem ason ta kalidetlo, ekdom konane phukuri hala motor anta inglumpon-ik alaplo jo. Nangpaklangponpo. Pu gari, hala gari anta inglumponlaplo. Non ateng pulote bangso agari sitame kanuhokponji angringlo, athema engine bonnet anta inglumlaplo, ata adang anta thekponlongle, lalo. Lasi monit kedo adim ke aphilo, gari kepasang adim anta inglumlaplo, lapusonlo jo. Langpon-iknon, lahenlo. Lasi live reporting neli along pini video journalist Sanjoy Terang nangpaklangpon-ikpo, dak Dokmoka hithi adunghet ilitum kachinghon la Karbi Film lam arjan along alangli kacherap kachetodun abangphu ahemlo, hala dak henlo, lake Dhoniram Tisso, dak Dokmoka hithi adunghetlo. Jo, hem anta hong avepinlo, lapu abangke inglumlap khangjanglo, ta nonte ahem langponnon. Abang ave ma? Oh, langponnon lapu ke bun. Langpon-iknon alangli kelongdun award mate nong-e kelongdun. Lapen kehok alo haihui sitame sop labangso aroom si do-etlo. Kon sitame bangso aroom sitame bangso arlo sitame lang kelut sai pen ajok. Penang anang kesung puson chechak nangponkoklo. Lapen pu lo kaporhi alo sitame an sitame jo, alo thui sitame sop champonlaplo. Video journalist pu aroom anta paklanglo. Duk memelo. Alangli ko-an ne kachepaduk pen ilitum Karbi akhei aphan nongme nangkevanpi abangphu ahem lapuson lang ekinglumpi-lap ke ningduk meme. Chamlaplo.